onoráre ekkán hás gorí aros gorá zadde, onorá beggúne dua goríba. Añárar RNB'r ekkán moksód, kintu síyarar mazé ki ki kaida ókkol asé, ín añára honikka sáf gorí nozaní. Narsari kitabor mazé sairgúa sabjekt, kúb hoctho goríyore ínoré muúmikká loi za forer. Assalamu alaikum warahmatullah. Añár nam óilde Humayun Korim. Añí Kutufalong Sairmua táki, ham gorí de Rohingya National Education Board or mazé. Tó alhamdulillah, añárar RNB'r matá háte e bosór arekkán iskul noiya baijjé, ziyán kemp 3r mazé asé. Te yar mazé añár fisóttu zará huzur ókkol asé, ítara óilde aró mastor asé, yar mazé mastor uggúa asé. Mastor, ítara de asé sairgúa ustade, yar mazé sairgúa kelasor mazé fonna foraibó. Sairgúa kelas ín, sairgúa kelasor mazé Rohingya zubanor cúrur kaida kitab táibo e bosór noiya hísabe, ére ziín niki sair kelasor mazé zibá asé, ítarare hára furai diyóre ítara e bosór foijjonto ek kelas foijjonto foraibólla cesta goríbo. Yar fore zaiyóre tin kelas, dui kelas, ek kelas. Zibá ek kelas asé, ítarare de asé añára narsari kitab ibá di. Narsari kitabor mazé sairgúa sabjekt, uggúa óilde Rohingya fonna. Ibá Rohingya fonna kaida kitabor dó nise ibá. Ibá fori baade ítara kaida kitab fori faribó diya. Ek kelasot uthíle ek kelasor fúañti, sóbo sabjektor fúañti kaida kitab uggúa diya zaibo. Mani narsari foijjó baade. Yar baade narsarir mazé areggúa English basic, mani grade 1 new curriculum Burmese mazé añára Bormar zibá asé new curriculum, íbattún aró nise. Ín de asé 5 bosór, 6 bosór ze fuaindór loi. Yar baade zaiyóre Arobi. Yar baade areggúa hísab. Rohingya zubanor mazé uggúa hísab asé, hísabor yó diya zaibo aijja. E sairgúa kitabor fúañti areggúa kitab asé, Kurani kaida. Zibá niki síyarare Rohingya zubanor mazé ki goijjé? Leká giyé, táke fuainde kaida kitab fori félaile ibáre cúndor gorí buzi faribar. Hás gorí añárar koumor bútore añára síyara foriyóre age giyé Kuran Córif dóri félaiyé, Kuran Córif fori zani. Kintu síyarar mazé ki ki kaida ókkol asé, ín añára honikka sáf gorí nozaní. Ózore dhoóñr ói baade, moloi ói baade, zanile zane. Kintu alhamdulillah, e Rohingya zuban zodi kaida kitab 2 macor bútore fori faille, zibá Rohingya zuban loiyóre Kurani kaida leikké, ibá sáf gorí fori, mani buzibo. Honikka tó muckil no, ar ustad tó no laibo, beggín buzi faribo. Tóile ín de asé narsari kelas ókkol asé, e fañssúa kitab ín diya zaibo aijja, alhamdulillah. Yar fore zaiyóre zará fuain zedún asé beggúnore narsari kelas baade aró zedún asé, yar mazé prai 150 foijjonto fuain asé. 150 fuain beggúnore de asé kaida kitab ibá diya zaibo. Te ítarare, ar ére de asé yián ózore school system 7 gonta loi solibo ek dinor mazé. Te ibá uggúa baade ar oinno thaimor mazé zodi Kuran Córif asé, eilla hádis ókkol, hedaya ókkol, eilla ózore English, Burmese, ín de asé Burmese curriculumor ziín asé, ín foraibo afatote. Tarfore zaiyóre ítara kaida kitab foijjó óile entán zará dibo, tará ek kelasot uthíle Rohingya syllabus loi ziín ek kelasor mazé leikké kitab ín ítarare diya zaibo, zodi boardor torfóttun feriba. Yar baade ítara ín foraibo. Onoráre ekkán hás gorí aros gorá zadde, onorá beggúne dua goríba. Añárar RNB'r ekkán moksód acá, ziyán fura kemfor mazé, ek kemfor mazé afatote endilla endilla ekkán ekkán iskul goríbolla. Alhamdulillah, ehón foijjonto sairgán óiye, aró diyán hotábattára soler. Toi muúmikká zaiyóre fottí kemfot ekkán ekkán zodi endilla iskul gorí farile, añárattún ar fuainde, koumor fuainde fonná foitté muckil no óibo, nizor zuban loi beggín hásil gorí faribo buli añára acá gorí. Toi onorá yó dua goríba. Ar hás gorí ibár mazé honó NGOr bazar nai, ar de asé honó sorkaror bazar nai hísabe kúb hoctho goríyore ínoré muúmikká loi za forer. Zará niki support gorér dec bidecóttu, decót asé, turamura, ar eilla bidecót asé, ítaralla onorá beggúne dua goríba. Muúmikká kiyóno RNB'r matá háte zaiyóre fura kemfor mazé forafori gorí fare Rohingya zuban. Toi ehón añára kitab diya cúru goijjum. Huzur tara yar fore huzur tara añára kessú onorare introduction diyum. Huzur tara hoçé accíl Bormat, ehón eçé hoçé asé, kengóri fonná ibá foraibó, yar de asé onorare ítarattún kessú introduction loiyóre diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.